Kardom kai ke mar Karbi Daily News ke lang arat ke doan fan pininali tuma fan putot isi so daga birta nang kewan pipon lake manja police atum manja naka checking outpost along ka checking pon bom hot ihum abas along pen lining koi raisi aganja kenep dunlong putot arjuik tha manja police atum manja naka checking outpost along ka checking pon bom hot lining koi raisi aganja ihum abas along kenep dunlong patumi wo signifying koi arni manja police atum manja naka checking outpost along ka checking pon bomahut Manipur pen Bihar ke dama bas along lin inkoi raisia ganja kene ponlong labangso ganja kene ponlong lake manja along naka checking ahut Manipur pen Bihar ka chelenga bas AMN 01 2092 amotor police atum khangsi kiri ka khuruk dun ahut bas along pen lin inkoi raisi aganta bek arlu pen longpon bangso abas katewaramen Akhilas Kumar arta ningkan thongkebra hini la pen Joy Prakash Kumar arta inkoi ra ke thong pusi pangthekpon labang hini atuma phan police atum nep ingnang pon pen hemkang sam bengpon lo pusi birta ripulong difu pen Rajiv Rongpi report Karbi Daily News.